వర్షాకాలంలో వాటర్ ఫ్లోస్ అన్నీ కలకల్లాడుతుంటాయి. సో మేము సిటీ నుండి ఒక 80 కిలోమీటర్స్ దూరంలో ఉన్న బోడకొండ వాటర్ ఫాల్స్కి స్టార్ట్ అయ్యాం. ఈ ప్లేస్ చాలా వరకు అన్ఎక్స్ప్లోర్డ్ అండ్ వాటర్ ఫాల్ని దాటుకుంటూ మనం కొండపైకి ట్రెక్ చేయాలి. సో చాలా రిస్క్ అండ్ ఫుల్ ఆఫ్ ఎనర్జీ రిక్వైర్డ్. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. వీడు కిట్టు. ఎంత రిస్క్ అయినా పక్కన మా ఫ్రెండ్ ఉంటే ఆ జర్నీ నెక్స్ట్ లెవెల్లో ఉంటుంది. ఇంకా నా విషయానికి వస్తే సిటీ నుండి బయటపడి ఆ కూల్ బ్రీజ్ అండ్ గ్రీనరీలోకి ఎంటర్ అవ్వడంతోనే మైండ్ అంతా రిలాక్స్ అయ్యి ఎన్నో రోజుల నుంచి యోగా చేసిన ఫీలింగ్ వచ్చింది. Was left over I put towards my dreaming, but the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes. మేము ఎక్స్పెక్ట్ చేసిన దానికంటే కూడా ఇక్కడ వాటర్ ఫ్లో హెవీగా ఉంది అండ్ రాళ్ళు చాలా స్మూత్గా ఉన్నాయి. కొన్ని ప్లేసెస్లో అయితే బై మిస్టేక్ కొద్దిగా జారినా కూడా మినిమం ఫ్రాక్చర్ కంపల్సరీ. ఇంత రిస్క్లో కూడా ట్రెక్కింగ్ని క్యాప్చర్ చేయడానికి ట్రై చేశాం. Get some power, don't be fucking sour. Take a cold shower, scream until you're louder. Work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. చాలా వరకు కొండ స్టార్టింగ్లోనే ఆగిపోతున్నారు. పైకి వెళ్ళాలంటే చాలా ఫోర్స్గా వస్తున్న వాటర్ ఫ్లో అండ్ మధ్యలో డేంజరస్ రాక్స్ వీటన్నిటిని దాటాలి. బట్ వీ డిడ్ అవర్ బెస్ట్. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only వాటర్ ఫ్లో చాలా పెరిగింది అండ్ ఈవినింగ్ కావస్తుంది. సో పైన ఒక బ్యూటిఫుల్ ప్లేస్లో స్టాప్ అయ్యాం. అయితే ఇప్పటి వరకు దాటుకుంటూ వచ్చిన వేలోనే మేము మళ్ళీ దిగాలి. But we had a great experience to cherish. Thanks for tuning into Tavas Mitesh. Subscribe and support for more videos. If you work for it, it's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers.